This is his song. This is his song. Okay, hey, give his song and then after that my song. Yeah. I got video camera. David, ready? You're recording, David? David? If I was a break it, dude, I'll break that. I don't know. Go break. One, two, three. No. Go. Hey, Johnny! Ready, ready, ready? Go. Of course, it's a long video.